Gott mäin Ugebiet an mäi Kinnek mäi Begier. Wéi eng Wierder kënne mäin Dank un dech ausdrécken? Ech war zerstreet, du awer hues mech erwächt. Ech hat dir de Réck zougedréit, du awer hues mir gnädeg gehollef, mech dir nees zouzewenden. Ech war wéi dout, du awer hues mech mam Wasser vum Liewen zeréckbruecht. Ech war verdréchent, du awer hues mech mam himmlesche Stroum vun denge Wierder, déi aus de Fieder vum Allbarmhäerzege gefloss sinn, gewieft. O gëttlech Vorsehung, alles wat besteet, kënnt vun denger Gnod. Verweiger dir net d'Waasser vun deiner Mëtschgiewegkeet an hal se net zeréck virum mir vun dengem Erbarmen. Ech bieden dech a stéi mir zu allen Zäiten an ënner alle Bedéngunge bei, an ech sichen deng uréiweg Gonscht vum Himmel, vun denger Gnod. Du bass a Wierklechkeet den Här vun der Gnod, den Herrscher vum Räich vun der Éiwegkeet. Baha'u'llah.